Hola, bienveníos y bienveníes a esti primer capítulu de Tendencies. ¿Qué vamos ver nesti primer capítulu? Vamos a falar un pocuñín de les camisetes choker. I'm looking hot, acting cool, highest on a padded broad, swimming tight, hungry eyes, promise. Nesta temporada vienen mucho les camisetes choker, por exemplu, como la que llevo güei puesta, que ye una camisetina básica normalmente acompañada d'un mensaxe, nesti casu, "Salva el planeta". Bueno, nesti casu ta n'inglés, pero ye algo asina. Les camisetes choker no solamente vienen tan básiques como esta, sino que tamién esta temporada vienen acompañaes de una serie de perlines o d'adorninos, bien tamién de glitter o en purpurina, pa faceles un poco más llamatives. ¿Por qué me gusten les camisetes choker? Gústenme porque tienen una infinidá de cosines de ropa pa poner con elles. Por exemplu, pa dir a trabayar podemos poner la camiseta choker, bien sea de manga curtia como esta, o de manga larga con unos pantalones de cuadros o unos pantalones básicos o unos pantalones palacho, o incluso pa les más atrevíes, si quieren dir a trabayar con esti fríu que fai, con una minifalda como la que llevo yo güei. ¿Qué más? Tamién me gusten les camisetes choker porque son ideales pa salir de fiesta. Por exemplu, como la combinación que traigo güei puesta, que ye la camisetina choker con una falda de cuero, nesti casu con bordaos. La faldina tamién pue ser lisa, en el color que vosotros queráis, bien negra, marrón, siempre y cuando sea de cueru, porque-y da un look super chachi. Y así de pasu imitamos a les celebrities, como por exemplu les hermanes Kardashian. Y pa finar, lo que más me gusta de les camisetines choker ye que puen ir acompañaes de una gran infinidá de accesorios, como por exemplu el pelu sintéticu, como veremos nuno de los siguientes capítulos de Tendencies. Bono, espero que saquéis partíu a les camisetines choker y que les pongáis bien pa ir a trabayar o pa salir esti fin de selmana. Espérovos, como siempre, nel siguiente capítulu de Tendencies. Besinos, chao.